ជំរាបសួរចាកូនប្រុសទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយទេចាថ្ងៃនេះជួបជាមួយនៅក្នុងម្ដងទៀតហើយចាជាមួយនឹងមុខវិជ្ជាគណិតវិទ្យាដដែលចាគឺមេរៀនទី13វិធីបូកចំនួនទស្សភាកចាកូនប្រហែលជាលេងផ្លែចាដោយសារថានៅក្នុងពាក្យណៅតែពាក្យមកដដែលជាដដែលចានៅក្នុងសូមអធិស្ឋានដល់កូនប្រុសទាំងអស់គ្នាដោយសារការបង្រៀនរបស់នៅក្នុងគឺពាក្យម៉ាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យការរៀនរបស់យើងនៅរលូនទៅបានកូនៗទាំងអស់គ្នាມັນខុសពីមេរៀនមុនទេ
នយកមកដាក់ក្បែរខ្លួនកូនឲ្យស្រេចមានទៀងសៀវភៅសរសេរខ្មៅដៃច្រឡប់ឬក៏ក្តារឈ្នួលឬក៏សៀវភៅព្រៀងដើម្បីមកធ្វើការបូកលេខជាមួយអ្នកគ្រូនៅត្រង់ចំណុចការបូកចំនួនទស្សនវិភាគ10ដោយមានត្រាទុកចាគឺកាលពីសប្តាហ៍មុនអ្នកគ្រូបានថ្ងៃមុនអ្នកគ្រូបានបង្រៀនអំពីការបូកចំនួនទស្សនវិភាគដោយគ្មានត្រាទុកចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងបូកដោយមានត្រាទុកចាអញ្ចឹងការបូកមានត្រាទុកនិងគ្មានត្រាទុកគឺមិនខុសផ្លាច់ពីគ្នាប៉ុន្មានទេកូនទាំងអស់គ្នាចាយើងធ្លាប់បូកដូចជាបូកចំនួនគាត់ដែរគឺយើងត្រាទុកបន្តអញ្ចឹងមិនថាតើការបូកបែបណាអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាតាមដានជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាអ្នកគ្រូមានឧទាហរណ៍ចំណុចគំរូមួយចាកុសលទិញស្ពៃចានេះជាឧទាហរណ៍គំរូកុសលទិញស្បៃមកផៃ6ចុចសំតោ2.6គីឡូក្រាមនៅលបៅមួយចុច7គីឡូក្រាមចាតើកុសលទិញបន្លែពីមុខមានប៉ុន្មានគីឡូក្រាមសំណួរតើកុសលទិញបន្លែចាទិញបន្លែទាំងពីមុខចាមុខនេះប៉ុន្មានគីឡូក្រាមប៉ុន្មានគីឡូក្រាមចាសញ្ញាសូមអញ្ចឹងយើងអានប្រធានចំណាត់គម្រោងជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាកសោទិញស្បៃ 2.6 គីឡូក្រាមនិងលបើ 1.7 គីឡូក្រាមសិននោះតើកសោទិញបន្លែទាំងពីរមុខនេះបាទប៉ុន្មានគីឡូក្រាមអញ្ចឹងយើងចាប់បានធ្វើការរោគជាមួយអ្នកគ្រូចាគឺកត់ទិញស្បៃ 2.6 គីឡូក្រាមហើយនឹងទិញលបើតាមចង្កើសំណួរគេសួរថាទិញទាំងពីរមុខចាអញ្ចឹងទាំងពីរមុខហ្នឹងមានន័យថាទិញសរុបពាក្យថាសរុបគឺមានន័យថាយើងធ្វើប្រមាណវិធីចាប្រមាណវិធីបូកអញ្ចឹងយើងយកអាណាមកបូកនេះទាំងអស់គ្នាចាគឺយកទម្ងន់របស់ស្បៃបូកជាមួយនឹងទម្ងន់របស់លបើបូកបញ្ចូលគ្នាអញ្ចឹងស្បៃគឺមានទម្ងន់2.6គីឡូក្រាមបូកជាមួយនឹងលបើ 1.7 គីឡូក្រាមថាតើផលបូករបស់យើងឃើញប៉ុន្មានអញ្ចឹងយើងវិធីចាប់ដាក់បូកជាមួយនឹងអ្នកគ្រូចាអញ្ចឹងយើងអ្នកគ្រូនឹងដាក់ប្រអប់កន្លែងនេះថាតើផលបូករបស់យើងស្មើនឹងប៉ុន្មានដើម្បីធ្វើប្រមាណវិធីបូកតើយើងត្រូវសរសេរចំនួនទាំងពីរនឹងយ៉ាងម៉េចដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាចាដើម្បីធ្វើប្រមាណវិធីបូកគឺយើងត្រូវសរសេរចំនួនទាំងពីរនោះឲ្យត្រូវតាមខ្ទង់រួចហើយយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើប្រមាណវិធីបូកពីចំនួនទស្សនវិភាគទៅមុនចាអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើប្រមាណវិធីបូកជាមួយអ្នកគ្រូចាគឺយើងយកលេខ 2.6ចាបូកជាមួយនឹង 1.57 គឺយើងតម្រៀបលេខឲ្យត្រូវតាមខ្ទង់ណាកូនទាំងអស់គ្នាចាគឺទស្សនវិភាគ10យើង
đã ở trong chùa môn tu sĩ phía đó phải chót cứ dân đại sma khnì nè con đại sma khnì hai nơi con nơi này cốt cứ dân miền toàn rí chả miền lịch bí hay nâng lên mùa chân dân đại ở trong chùa khnì này chả bật con đã trong chùa bập ní cứ thưa bà mẹ vị thí cứ mình chắc khó thế này được ngọc nế chả lấy dân chắc đó mình khó bị cạp bông đầu miền trả tập kế chả cả tìm muốn để cứ bằng riêng đầu miền trả tập cứ dân chắc đạp bông bị chùm nôn này tôi sẽ phía tầm môn đó miền trả tập của đây khuyên này cứ dân bông bị chùm nôn tôi sẽ phía tầm môn này chả cứ mình tôi sẽ phía tầm môn này tìm mối cứ miền lệch bà mối hay tôi sẽ phía bị đọc là dân tìm bí cứ miền lệch bà mối ប្រាំមួយបូកនឹងប្រាំពីរតើស្មើនឹងប៉ុន្មានកូនចាប្រាំមួយបូកនឹងប្រាំពីរស្មើនឹងដប13ចាដប13តើតើយើងសរសេរលេខ13ឬក៏សរសេរយ៉ាងណាកូនចាកាលណាឡើងគឺយើងត្រូវតែត្រាត្រាទុកចឹងសរសេរលេខ3ត្រាទុក1ចឹងត្រាទុកគឺយើងយកមកត្រាទុកនៅក្នុងផ្នែកផ្នែកគត់ចាគឺផ្នែកគត់ណាអញ្ចឹងយើងយក មួយនេះមកបោកជាមួយនឹង2ហើយមកបោកជាមួយនឹង1ចាគឺបើណាត្រាទឹកហើយកូនកំភ្លេចយកមកបោកជាមួយនឹងនឹងគ្នាណាបើកូនត្រាទឹកហើយមិនយកមកបោកគឺចម្លើយនឹងមិនត្រឹមត្រូវទេចាយើងចាប់ដើមបោកថាគ្នា2បោក1ស្មើនឹង3 3បោកនឹងត្រាទឹក1ស្មើនឹង9អញ្ចឹងនេះគឺសរសេរលេខ4ហើយទម្លាក់ចុច ចឹងសរុបសេចក្តីមកកុសលទិញបន្លែទាំង2មុខនេះគឺបាន4.3គីឡូគីឡូក្រាមចាអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើលេខបោកប្រមាណវិធីបោករហូតដល់បាន4.3គីឡូក្រាមនេះតើយើងធ្វើបែបម៉េចអញ្ចឹងអ្នកគ្រូនឹងរាយរាប់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយមួយដើម្បីឲ្យកូនអនុវត្តនៅពេលចំណោទនំលំហាត់គឺយើងងាយក្នុងការធ្វើអញ្ចឹងដំបូងធ្វើម៉េចណាកូនចាគឺដំបូង យើងទាំងអស់គ្នាត្រូវចាជំរាបលេខហើយត្រូវតាមខ្ទង់ហើយបោកនៅក្នុងទស្សភាព10ចាបោកលេខចាបោកលេខនៅទស្សភាព10ចាទស្សភាព จ้ะบวกเลขนึกทุกเพียบ10จังเพียบ10របស់យើងគឺមានលេខ6និងលេខ5 7យើងយក6បូក1 6បូក1 7 6បូក1 7ស្មើនឹងចាស្មើនឹង ប៉ុន្មានកូនស្មើនឹង13ចាស្មើនឹង13ដល់ពេលយើងសរសេរគឺសរសេរលេខ Chà, xa xe lệch bấy, tra tốc mùi. Bắn tốc nó cứ dân bột nấu, nó lại nà tiên được ngọt nế. Chà, dân bột nấu, tuần riêng. Chà, chúng ta tìm bí cứ bột, lệch tuần riêng. จ้ะตัวเรียนของយើងគឺមានលេខ2និងលេខ1ចា1បូក2បូក1ស្មើនឹងប៉ុន្មានកូនចាគឺយើងយកមួយដែលត្រាទុកនោះយកមួយដែលត្រាទុកបូកជាមួយ2បូកនឹង2ហើយនឹងបូកនឹងមួយទៀតចាបូកនឹង1 ស្មើនឹង 4 ចាសរសេរលេខ 4 ចាសរសេរលេខ 4 អញ្ចឹងយើងសរុបសេចក្តីមកកុសលទិញបន្លែទាំងពីរមុខនេះចាយើងនេះគ្រូដាក់ត្រី 1 កុសល tình bán lại tiền tí một ní chà bán phần má con để dựng bộ khớp chà cứ buồn
1.3 kilograms. Chừng này cứ cút. Chà chân nam cái này ní. Chà chân này cứ sợ lăng vến chà ca bốc lệ. Chùm nôn tốt phía đọc. Đại miền trả tố cứ dương bốc. Chà cứ dương đâm bốn cứ dương trời tùm riếp lệ. Ôi trời tám. Tám tuần hai dương dốc. Lệch bông nó tuân phía đọc mồn. Chà dương bông tôi tâm chia sẻ đáy tôi tâm lệch nó bỏ dưỡng. Chà bê nà để bông hai bà miên thà tốt cư dương vô mốc. Đã nợ tuân bón bọn tỏ đôi chia sẻ dương bông nó tuân ý cứ. Hà bà mùa bông nâng bàm phí xoa nâng đọc bầy chân dương. Mình ai chờ xê lệch đọc bấy nó khăn tuân. Tôi sẽ phía đọc bàn tê chà cư dương xê tài lệch bấy hay. Thà tục mùa nâng vô mà đã nợ phânay tuân. Tuân rí rí gặp phânay quật. Đang bay vô một bông chìm mùi nâng tuần rí. Chìm mùi nâng tuần rí cứ dân dục mùi nâng một bông nâng phí. Hay là bông nâng chìm nguồn chìa sạch nâng không tuần rí. Để dân miên chìa sạch cứ xoay nâng buồn chà. Nhưng chẳng sở rộp sẽ cái đầy máu ca bông bà mạng. Ca thơ bà mạng bị thị bông chìm nguồn tuần phía phía đọc đòi miên trả tốc. Cứ đôi giờ vấy đây này cựu bàn ưu thị hoa nâng lực đạc hiền chà. Chẳng này cựu nâng miên. Mình còn chọc thế này cứ nâng miên đồng hạt ảnh là vật bị bấy đồng bày ở con. Từng hóa khá nên nghe sử dụng nông ca thơ. Ta kết cả tiền. Chàng chân ảnh là vật kết cả chứ mùi này cứ. Chàng này cứ miên đồng hạt bị bấy đấy. Chàng lâu thôi nhưng tìm mùi có. Tìm mùi này cứ đã chẳng lại có. Lệch. Phí chạy bà mùi bông nắng. Chàng. Sống chết bệnh, bệnh bầy cho xong khánh cứ ca tùm riêng lên ở trời tám của tuông. Chả dương chặt đám thơ bà màn vị thị bốc cho mùi này cứu đợt bông lên nọc tuông tốt phía phía. Phía đọc mồn chả. Tốt phía phía đọc là bà dương miên lệch bà mùi nâng lệch bệnh, bệnh bầy. Chả dương dương bà mùi bông nâng bệnh bầy cứ xma nâng đọc bốn. Chả cứ cốm sạch xe lệch bốn. Thá tốc mùi, thá tốc dương dương mà bạn nọc tuông. Tuông riêng nọc này quật. Chà rồi hai dân dân một bộ bình chỗ kia chia sẻ đôi thân anh. Tuân riêng bao dân mê lịch bí hay nâng lời sớm. Chân dân dân bí bộ nâng mùi trả tục nâng xma nâng bấy. Hai bộ nâng sớm kia xma nâng bấy đó. Đó đà chà cứ dân chân khó dân tùm lẹ. Tùm lẹ chạy. Chà cứ bí chạy bà mùi bộ nâng sớm chạy bà bấy. Cứ xma nâng bấy chạy. Chạy buồn. Chà chân này cứ mên mùi tiết. Chà đâm bấy ai con nghe dớ. Prambun chơi prambay bông nâng. Chà sơn chơi pram. Chà cứ dương tùm riêng lệch tới trời tạm tuấn chập đọc bốc nấu. Phải tôi sẽ phía đọc môn. Chà tôi sẽ phía đọc bài dương tôn tì mùi mê lệch prambay. Tôn tì phì mê lệch pram. Chàng dô prambay bông nâng pram. Sma nâng đọc. Đọc bay xa xe lệch bay tra tục mùi. Chà tra tục nâng dương dô mà đạt lập tuấn. Tuấn rì. Do mùi một bông chì mùi nâng phạm bốn. Mà nâng đọc bông nâng sốt. Cái sao đọc đó. Đọc đàn chất. Dương sẽ xê lết. Đọc. Chân cài máu cứ dương tùm lẽ. Chọc. Chà. Tí bì. Cứ phạm bốn chọc phạm bấy. Bông nâng sốt chọc phạm. Mà nâng đọc chọc bầy. Chà mùi tiết. Chùm lịch cố. Dương hạt nguồn để bàn chán. Về để con thua làm hạt tớ cứ nghĩ. Nghĩ sửa chà mập hay phạm chọc bì. Chà bốc nâng. Phần màn đấy con. Đọc chọc pram. Pram bầy. Cả lợt bốc chì mùi này nè. Cả lưu tình học nế. Chà dương mình phạch tế cứ cuốt bốc rồi bao giờ. Chà cà tùm bốc cứ dương tùm riêng lấy ở trời tám. Tám toàn. Bàn toàn máu cứ dương bốc nâng phần này tôi sẽ phía phía. Phía đọc. Pi bốc nâng pram bầy. Sma nâng. Đọc. So xê lê xôn. Xê lê xôn tra tốc. Mùi nó vô một bốc chỉ mùi nâng pram, xa mà nâng pram. Pram mùi, xa xê lê pram mùi. Pi bốc nâng mùi xa mà nâng. Bày chà hai dân chân cỏ dân đã. Chân nói chọc. Chà lớp. Cả lông hát đàn vật. Tiếng bày rồi bà này cử. Chà có bàn. Rồi rồi hải đá anh chá. Nó khăn ông cả mê riêng tì đọc bày. Vì thi bốc chân nâng thật phía. Cả bốc chân nâng thật phía. Phía đọc đòi miên trả tốc đàn này cử bàn đàn vật. Tiếng mê riêng nâng lông hát đàn vật. Đã bên ấy cứ chọc tay phần đấy. Chà anh chá này cử khí miên ở vầy chân tới. Cứ mừng thật xong mà. Đám phía nhà con thường học này thua cái cặp thế. Bạn tên tê bà liếc tự làm hỏi này cử vĩnh. Chà đập bày này cử dốt. Tình tục thường học này tự bốc chìm mùi nướng.
cha bần tục bà lòng rồi bà con cha chẳng bên này này cứ miễn tệ cáp đáy bà lòng con thường ạc nếch khắc khám riêng số cha thay đại sang ăn nằm ái sâu cấp hiệp bà dương bàn lõ chập chuốn ta mở buôn rồi bà sử dụng sâu khá phí bá chẳng ạc con chẳng chẳng rệp lia chụp chứ môn này cứ nâng video cao cao tiết